Obuweereza obwa gavumenti ez'ebitundu mu kimanyiddwa nga decentralization kyagendererwa okuwa abantu omukisa okwenyigira mu bukulembeze. Ssabaminisita Robinah Nabbanja agguddewo ebizimbe ebya Kikuube disitulikiti eyatandika okukola mu 2018 erazeewo ekyenjawulo. Bazimbye ebimazeewo shillings obuwumbi 5,500 okubanguyiza okukola emirimu. Ab'omu Kikuube beemulugunyizza ku kutunda emirimu okuliwo enkola embi ey'enguudo eziriikiriza ennene n'ebyobulamu. Ofiisi zino ziroho zikozerwe baita okutukuba tutaheereize obuheereza obw'okusingirayo kimu kuba bulungi hali omuntu wa buli kiro nk'omunyakikuube nyina okunihira ebintu bijja kwikara bitakuli bata kurungi. Niho ngonza kusabira abebembezi baitu mu political line basobole kuba nibakora omuntu wa buli kiro bamuhulirize ensonga kezaru kugamba kandi nyongera kusaba ba technical people basobole kuba nabo nibakora abo kuba tuwesangire abantu omu office zikiro obwingi omuntu ali suppose kukora ebiro 5 mu wiki baito kwesanga obundi omu office omuntu naba mu ebiro 2 runde kiro kimu omu wiki yemu. Ssabaminisita Nabbanja ategeezezza abakulembeze nti tewali kye beekwasa batuuse obuweereza ku bantu. Hati tuli hano tibiri byombeko kwonka mwana wa taata tikiri kiyombeko kwonka tukwenda abantu bafune services nibasinzira hakyombeko hano. Ni mumanya Kikuube ekatunga district status kuruga Hoima habwokuba president akaragira kandi ataragiye buso kikora ezengano muzitere ziri za amani. Peter Banula ssentebe wa Kikuube district asuubizza okuweereza n'obwesimbu ke bafunyeewo bakolera. A moment of reflection, a moment of hope, a moment of opening a new chapter. Let us all join hands together and face the new frontiers of propelling Kikuube district to higher horizons. I promise and commit to be true to my mighty party NRM and the people of Kikuube district local government. Dan Muhirwe eyali omubaka mu parliament eyawooma omutwe okusaba Kikuube district okukutulwa ku Hoima district agamba ekiruubirirwa kyabwe kiganyudde abantu nkumo. Twaturamanya ngu obuheereza twabuleta hihi district agriculture officer arasa kurambura abantu. Turamanya ngu district veterinary officer arasa kurambura amatungo. Security eritwijira hihi ebyo byona bicaburamu turashaba arms ezindi ezisigireyo bazituhe. Omubaka omukyala owa Kikuube Flora Natumanya ayagala batondewo eggombolola endala okutuusa obuweereza ku bantu. Saha zino obuheereza tibukutwika kurunga kaba katwa district but administrative units bataziteremu nka parishes ezinde kutwongera mu parishes na sub counties kuranta obuheereza bwa government batuka baitu tukurante 2025 bagenda kuba nibatwongera mu administrative units ezigenda kuongera obuheereza mu Kikuube na programs za government. So Kikuube nkuranta tugenda kugobora muno mu programs za government kandi na Dr. Deep Phase 2 ombwiro bukwijja kubegarukire administrative block yaite neja kuba newa na government niyongera mu sente.